Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wenno agpasulman, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Nabayagan ti relasyon ta, Faith. Kahit kung agkalaysatan. Sigurado ka kayat na kun nga ikalaysa? Unay-unay Kahit kung ti magbukal iti pamilya, iso nga agkalaysatan. O sige nga rod, sikat ti makaam mo. Dumanon kayo nga rodan. Tapno mapagsasaritaan ng ti may papaniti panagkalaysata. Uray siya, kaya't kumatan ti maaddan iti anak. Nagmayat siguro tirik na ti agbalin nga ina. Sana bale, na mapadasan tan tumutlang daytan o agkalaysatan. Sige nga Rodan, agkalaysa kayon ka ni Faith. Kaya't kumatan ang makita ti agbalin nga anak yo. Sigurado ang nalalaing tumot akas kadagiti anak ni manong mo. Lakit di mama. Tapuli tayo tinalalaing kan natatarake. Husto ti kunam, nalalaing ti puli tayo. Tauray ti puli day di papayo kat nalalaing da. Ado ti achievements dagiti kakabagyan na. Nang runa dagiti kakaanakan na. Sigurado nga rod, nalalaing tumot agbalin nga anak mi kini Faith. Taoray tinobyak kat nalaing matday jay. Wan iso nga rod akayat ko launay nga agbalin a manugang. Taam mo kanalaing iho, kanasing patpay. Awan di pakapilawan ni Faith para kanyak iho. Kablaawan kayo, anak ko. Darasan nyo Masapol nga ikandak adagos iti apo. Ni mama talaga. Kaya't ko makita adagos ti agbalin nga apukok kada kayo. Wan mama, ngam di ta kami dagdagan, tamang mapressure ti asawak. Sana. Enjoyin nyo ket di ti biyagyo anasawaan. Saan nyo apresyuron ti pagbagyo? Numaadaan kayo adagos iti anak, dinasaya at launay. Ngam no saan ba't? Yuray tayo Amok adumtang tumatlaang dayta. Pwede mo sagsagitan dito makan na nakadasar. Nakamuling-ling kamatlatan. Di mo kunaan asaan ka mabisin, kat naladaw pa yun na pamigat da ito apa yan? Di mo kunaan na di mo magustuhan ti makan, kat kayat mong tupay da ito pamigatan. Awan ganas ko amangan. Anya? Ay, maditi angot na kanyak dagita amakan. Apa yan? Ay na, madia talaga. Makabakbakwara ka makaangot dita makan. Anyo nga tang ti mapaspasama kiti asawa?
Positive. Masikuga kon. Anya? Agpaiso? Wen, agbalin kan nga ama. Nagsayatan. Maragsakan ak unay iti dayta na ibagang faith. Pinaragsak ng iti kastaunay. Nakarkaro nagsalukagak tamaadaan ta iti anak. Wen Jethro, uray siyak. Jakmut mailadawan ti kinaragsak ko. Kastoy gayam tirik na ti agbalinan nga ina. Jethro, ing kamanganan. Umuna ka amangan, sakbay apakanak ni Renz ka anak ta. Tapno saan ka amadistorbo iti panangan mo. Jethro, saan ka kumamot nga kasta Laglagi po mga anak ta ni Renz, nga orean niya pa Anak mo lang! Di ka aglao Talaga mat! Anak mo lang, Dajin Obeng! Nangag na kan. Di na ngamin kaya tinalaaw. Hoy! Sumardeng ka man di Obeng! Sikatin na tagaray! Ampal na ka! Di mo putin tingiyat ko! Madayo ka man kanyak! Tamang ano, kusay ka! Stop it! Stop! Nito! Jethro Houston! Amo magasta ti anak ta? Ngam tutupang pailaang? Di na kaya tinatagari. Anak mo lang! Saan ko nga anak na ita? Awan ti anak ko kurang-kurang! Anak, umay kan, agdigos kan. Madamdamalaang, umayin ti therapist mo. Therapist? Wan, ala, umay kan. Umay na ka manin pa siya rin. Agdigos ka pa'y, ha? No. Kaya't mo makita ti friend mo, saan ka di? Oh, no kasta nga rod, umay kan ata digusan ka. Tapno umay ti friend mo kat agay ayam kayo. Yehey! Kasta, masapula na ragsak ka kanayon. Tapno kanayon mat nga umay ti friend mo. Malaman, Jethro. Apay adi ka pa'y lagawid. Ay, awan lat ganas ko nga gawid, mama. Makapaawali ti ganas. Nang runa no makikita ni Renz. Iho, anya nga rod ngay, katkas jay mat tinaitad nga anak yo. Saklat at daputot nakas jay ti pamilya tayo, mama. Mangibabay nga anak. Nasaysaya at pa'y kumaadyak na addaan iti anak. Ngam ti kas jay ti nagbaling anak ko. Kurang-kurang. Jethro, uray anya pa'y ti anak yo ka ni Faith. Rumbang nga ipatag mo, taparabor day jay tinabarswa. Kasano ang nagbalin a parabor ti kasya kita ti tao, mama? Mangipapain! Limpyo akmat! Ngam kurang-kurang kit din ti nagbalin nga anak ko. Makapaawali ti kanas. Arapap ko ti maadaan ti anak. Ngam sana kaskin ni Renz ti nararapap ko ngagbalin nga anak. Jethro. Masuro na ka talaga, mama. Ay, agawid kakit din. Adun tinaibagam. Mama, Laglagi pam. Amin nga inaramid ni Apo Diyos kat ada serbina. No di mo makita ti serbi ni Renz nga anak mo, para ka ni Apo Diyos, napatag-unay, iso a pinarswana. Daddy! di na ko narakupan. Anay ko! Doron mo, Renz! Jethro!
Anya kamutan, apay nga induron mo ti anak ta. Gunggo na pasali-sali. Nagkuna nga minyara ko banak, ha? Umay kan anak ko tulungan ka tumakder. Oyong daddy. Aglablabos kan, Jastro. Kasla saan ka at tao iti aramid mo. Jethro, di ka pa'y maturog. Agsarita ta pa'y tinalapat. Awanda mo kapag saritaan ta. Ado ti rumba nga pagsaritaan ta. Kaya't kung di maturog. Apay akasta ka? Apay at di mo maipatag ti anak ta. Damagang pailaing no apay. Tinarigagayak ti maadani ti anak. Ngam sana kaskin ni Renz. Kaya't ko pa'y ti sana maadani ti anak. Ngam ti adangan pa'y suputot ko. Ngam mangibabayin mat. San anormal ti utag na. Uraan niya pa'y ti kinatao ni Renz, anak talatta. Iso at di ka kumamot agsaw iti kasta, Jethro. Intad tinamarsuan ni Renz nga anak ta. Iso arumbang lang arod nga ilalaan kan ipatag ta. Anak mo lang, saan ko aputot dayjay? Anya? Awan kasta iti pulimi, kaniti puliyo. Iso analabit, saan asyak ta kim putot kini Renz? Ayup ka! Pagbalinan nakpay nagdagas a babae, gapo iti di mo pa nakaaklon iti kinatao ti anak ta. No di mo kaya't nga anak pues! San lang? Kabaulak nga aywanan ti anak ko nga uray awan ka. Basta di na kumamot pagbalinan a balang kantis. Gapo lang iti kinaawan ser-serbim nga ma. Kunak man nakaturog kan anak. Saan pa'y matlagayam? Butang Renz, mami. Ha? Anya nga iti kabuteng mo? Butang Renz, butang. Alangarod ha? Tapno saan ka mabuteng nga maturog? Dituyak pa'y silad mo. Saan ka pampanawan nga aging ga iti makaturog ka? Kan taam Renz. Ha? Wala, day talagayam. O sige nga Rod, kantaan ka. Tapno saan ka na mabutang kat makaturog kan. Sige, mami. O sige nga Rod, ikidumon. Close your eyes. Close my eyes. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Aday ta, naituro kan ti anak ko. Anak, urian niya pa iti kinatao. Anak kan tulat ta. Di kanto isukati ti oray asino. Oray saan na ka maipatag ni dadim. Ipatpatag ka unay-unay anak ko. Sa anak to mabanog. Wano mauma mga wawir kan ka. Sikati kamang ko. Din tumatukadan ti anyaman a material a banag dito'y lubong. Ti kinapatag mo dito'y puso. Ipatpatag ka unay-unay anak ko.
Good night, anak. May kamat dito balay, Jetro. Kahit ko lang tagpalabas iti oras, Manong Jose. Jakbot kahit mapanitian ni Mama. Ta sigurado asermonan naklang dayay. Iso ang nagdiretso akong dito kalpasan ti trabaho. Talaga asermonan na kaa, nung makita na asaanan anay kalintigan ti aramidem. Nang runa kayat mo pa iti aginom. Iso ang nagdiretso ak dito ta aginom taman kid di. Sana bali. Pumanaw ko lang masapa, ta agbakasyon man. Barang makapagpanunot ka na imbag. Agbakasyon ka, asiksi ka. Saan mo akadwa ti pamilyam? Iso nga ron nagbakasyon nagbiit, tapno makapagpanunot ka na imbag. Kahit ko ti umadayo kadagiti agina, iti oray sa magmamanulangal daw. Jetro, ading ko, awan tinasaya at abanagan ti kastangar aramidem. Manong, Amok ti makagapong, iso adi mo pa'y kayat ti agawi. Sa nga pulon ti tawen ti anak yu ken ni Faith. Aging ka kadita, ket di mo pa'y lang maaklon ti kasasad na. Manong, sana kasken ni Renz ti arapap kung agbaling nga anak. Imbes sa dadailem ti panunot mo iti kapapanunot mo iti awan sirsirbina. Ipaay mo laeng iti anak mo. Ibatag mo, tagasta ti rambang. Anak mo dayjay nga uray anya pa'y ti katatao na. Kunam day ta, Manong, ta limpyo dagiti anak mo. Sana kasken ni Renz. No si katimadan iti puto takasken ni Renz. Jaklamon. Ang mga no nakarkaro pa'y taramidam. Makadadali tal daw tunggal makikita. Agdumata ading ko. Maklon ko nga uray anya pa'y ti kinatao ti agbalin nga anak ko. Kurang laeng ti panunot ni Renz. Ngem, nasingpet. Iso nga ipaay mo nga rod ti rebreb bengem kas amana. Bigatan. Ngamsaan pa si mangpot ni Jetro. Napnapanan na ngatan. Imbag kumamat no sungbatan na ti awag ko. Anyamot din day jatang. Anya day jayan? Nagtawad iti silid ni Renz. Renz! Renz! Renz, anak ko! Renz! Renz! Renz, anak ko! Pagdadara ti ulo ti anak ko! Renz! Nakaululi makiti dahi ti adiso. Makaangesak iti nalukay, bayag ti kaddag ditoy. Nasaysayat pa hintag may maysa, ngem ti inal daw makitkitak ti jar ni Renz. Ay, apay nga minajakmaklon ti kinatao na. Jakmaklo na kasdi ti nagbaling nga anak mi kini Faith. Amok nga dalagta ti masasaw dagiti daduma makamamukan niya. Takas jeti anak mi kini Faith. No apay mat ngamin, asaan man ang agsikog ti asawa. Tapno sana kaskin ni Renz lang ti anak mi. Di ka tumanaray, anak ko. Di ka tumaptapog, di tamay-bay. Agtutubo ti tumanaray iti kadaratan. Madlong anda kurang-kurang na. Gusto na itan, anak. Nabanduga ko na tumanaray. Agi nga natapay. Tagpasan na, agdi gusto atwa iti baybay, ha? Talaga kurang-kurang tagtutubo. Katuan ka, anak ko. Kaslasaan mo't ang mabambanlog ti ama na mang sursurot kan kuwana.
O sige, agtugtugaw ka lang di tawan. Saan ka nga umadadayo anak? Madamdama, aglangoy tamanin di tabaybay. Sa tanto agawid. Nagragsak kayo mutan nga gama. Nagmayat kayo abuy-buyahan. Itay pagkitkitaan kayo, iti sanonay nga tayo. Wen man, pagayat na anak ko ti umayag digdigos ti baybay. Manutawanan dahi ta anak yo. Disuot sunan. Mabalin ka di amamuan no apya ka sa tijar na? Napukaw ti limbong ti panunot na. Kapoy ti panagar-aramat na iti maiparit nga agas. Anya? Insardeng nangagpay sudagos usar iti maiparit nga agas. Nagbanag mo ti nagasta. Inruar ko iti mental hospital. Ta saan mo't niya agdangran. Ken kabailak mo't niya si Kaswan. Sa saan kayo kadi mabain nga ibagbagadang agbagtit ti anak yo? Apay ko mamabain na. Kaday tamad ti agdadata kinapudno. Mas kababain no siyak nga ama ti mang baybay ay tanak ko. Kababain kadagiti tattao ang makakitkita. Ken kang runaan na, anak kababain ken ni Apo Diyos anang tad itibiyag ta anak ko. Tapno may tao, ket mapadasak matagbalin nga ama. Awan bibiyang ko nga oran niya pa iti sawon ti sabali at tao may papan ita anak ko. Wano may papan kanya. Oray liblib yan, wano tup-tup raan dati liklikodak ka po ita anak ko. Anya ko ma. Siyak ti ama na. Katsak nga ron ti kang runa namang tulong kan mangawat iti sasaaden na. Saan kat asyak ti mangiroruman kan kuana. Dahita ti nakababayin unay. Ken nakarimrimon nga aramid ti maysa naganak. Ti mangbaybay ay ti anak nga imparabor kan kuana ti namarswa. Mabit lang ha. Surutek ta anak ko. Amangan no kalat at tumapog iti baybay. Sige lang. Gawin akmutan. Apa yang nagaduti tao di tabalay? Jethro, Mama, apa yang nagaduti tao di tabalay? ti saludsod. Apay nga itala si mangpet ka. Kung kontakan da ka, ngam saan ang makontak ti cellphone mo. Nagbakasyon na kiti may sa beach resort, Mama. Kahit ko ang makita ti anak ko, Mama. Naggatang kita daw pa sa rabok para kan kuana. Sigurado amo gusto na dagiti ginatgatang ko para kan kuana. Ibatik pa lang iti kotsek tayo suntimang kita. Sorpresag man ti anak ko. Ayabakbit ni Renz di tabalay, Mama. Apay nga itapay, Jethro. Ha? Anya ti kaya tiyo sawan, Mama. Sige. Umunag ka di tabalayo. Tapno makitam ni Renz. Sana puno ti makikita. Sana ni Renz ti nakaiday ti lungon. Sana ti anak ko dayta. Simibiyag ti anak ko. Simibiyag ti anak ko. Renz, anak ko. Awanan niya po ko. Naipakpak ti ulo na iti iking ti kama. Idi imata kiti epilepsia sakit na. Renz, anak ko.
Nagatutay-ayan mo, pasarapok parakin ka. Oh my ka, anak. Bumangon ka ditan. Mabanta kita, nagitay-ayan mo, ngantay ti kotse. Sigurado ang magustuhan na kitay. Anak, apay nga itapay. Awanan ti anak mo. Di nan bangbangang dagiti bangbangang. Di nan maayayam dagiti ginatgatang mo para kan kuana. Kuma, hindi pa'y ngay narabit mo ti kasta. Kuma, sipod pa'y basit, ngay parik nam ti pamatag mo para kan kuana. Itilikudan ti kinatao na. Pagkawalan nakabuit. Kinawan serbek ngawa. Pagkawalan anak ko. Oh, my papa, to me he was so wonderful. Oh, my papa, to me he was so good. Faith, naitabo ng tanak ta. Amok akagora na. Gaputa nagbalinat nga irresponsable nga ama. Kasla si kalaang titimakder ang naganak ni Renz. Si kalaang tinangiparik na iti pamatig mo kenkwana. Ngaging kay ti maudi nga angis na. Nakasagana ang mga klon idan niya mga ibagam. Awat at ti panidir mo. Takas tamot ti rumbeng kanya. Naamiris ko lang. Ti kinapatig na. Idi madayuak. Kan ito na awanen. Nagsaya ti gundaway ana ipaay kadata Jethro. Impakita ni Apo Diyos ti kinaimbag na kadata. Ngam, sayang. Ta sinayang mo tayo tagon daw. Faith, Pinaraburan na tayo ti inosente. Iti di na amo ti mapaspasamak ti iti lubong. Di na amo ti agimula iti sakit tinagap. Kang runahan iti amin. Inikan na tayo ti anak. At agalangit. Ngam di mo inikan patag. Faith, No pa'y nasakit. Di kaawanan ti anak ta. Agyam-yaman aklatay ti Diyos. Tadata tinagbalin ang naganak ni Renz. Dada tinangital ka na. Bayat di kaadana ni Tirabaw ti daga. Iso ti instrumento. Tapno may karitan tumat iti pagarihan ti Apo. Tatagalangit ti inted na. Ngayon ang awir ta. Renz, anak ko. Iso nga umasidagday ti Diyos. Agyaman takan ko na. Taurayaman ser servita.
Inaramat na tapat. Tapno makaaramid tayo di kinaimbag. Amang iturong kadata itibiyag nga agnanayon. Nagsakit, Faith. Imbag ka pa, tayo naramid mo tirumbeng. Ingam siya. Sinayang ko, tinagpinta sa bundaway. Makaaramid ako matitikin na yung bag. Inyalang-alang ko ti mensahe ti Diyos. Idintad na ni Renz kanata. Nagsakit, sige na po no. Asyak pa yung mismo nga ama na tinangipaitan. Iti pamatay garambeng may paikan po na. Ay, Diyos ko. Pangawalan na. Isublim kanya, iragpo. Di pa nang isalakan mo. Ikan na kiti natulnog Espiritu. Diyos ko. Dagiti Salmo, Kapitulo 51, iti bersikulo 10. Parsuaem kanyak, O Dios, tinadalos a puso, kat ikanak iti baro kan napudno nga espiritu. Ditan gagayam, tinaggibusan ti maysapay apakasarita na anay tampok ditoy. Pagsarmingan. Sound effects kan musika, JR. Script kan niti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na impag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nakikidramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!